Ya Allah, buri Allah. Allahu Akbar. Ya Allah. Astagfirullah. Allah, Allah, ya Allah. Waduh. Sampai kok gini lur. Gak ketok ebonge wis. Iki lho cuwedhe iki lho. Iki lho. Allahu Akbar. Semeru. Komane lur. Wes, mlayu le saiki. Info sementara Sumberwulu. Lahar Semeru meletus jam 4 sore seperti malam, saudara. Khususnya bagi warga Kabupaten Malang, para kepala desa untuk waspada. Inilah kondisi Lumajang pada saat hari ini. Jam 4 sore seperti malam hari. Hujan lebat disertai angin. Lava euy. Hati-hati, saya temor, saya baba, corakoban. Lihat dari bawah ada gumpalan asap dari atas. Loh, kok kos wireng Mas, iki Mas. Gumul untuk nang 1 hari iki, fokusnya. Jadi nang Mas Nogi tak percaya.